Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 29 tarík Októbar 2023. Aijjar hóboror surhí. Amerika Kanadar modot Bormar Rohingyar mamela hól goríbar. ASEAN decór noya zimmadaror toiyari Bormar mamela hól goríbar hálot. Malaysia zaibar kucíc, Bormar hátot dazan Rohingya gireftar. UN or búthor fáisala Folostinor modotor boiçókor hálot. Bangladec Kanadar boiçók Rohingyare modot goríbar. OIC r toiyari Jommu Kacmiror mamela hól goríbar Indiyare hosú banor hálot. Pakistan Imran Khanor zelor mukabelar hálot. Amerikanor hókumotor Under Secretary Civilian Security, Democracy, Human Rights, Mrs Zia de Bangladecor hókumotor parliamentor zimmadar Mr Salman de héndilla Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol loi boiçókot mocora goijjé de íbar modde muúmikká Rohingyar mamelare cántir torof hól gorí wafes Bormar modde dibolla de Bangladecor bútore cántir torof razar bút goríbolla yó mocora goijjé de yián zana giyé. Myanmar NUG r hókumotor Deputy Union Human Rights Minister Aung Kyaw Moe de Amyu Maung de héndilla Kanadar hókumot loiyóna mocora goijjé de íbar modde Bormar bútore duk fadde Rohingya lóti cúru gorí oinno minority ókkolor mamelare hól gorí muúmikká sóiyi democracy boni aibólla NUG de Kanadar hókumot loiyó mocora gorí Rohingyar mamelar uore modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de International US Report. ASEAN decór sodar Indonesiar President Joko Widodo torfóttun aiyédde noya bosór 2024 or modde ASEAN decór sodar hísafe Laor hókumotore zimmagan gosái dibo de yíanor fúañtiyóna ASEANor decór secretary zimmadar Lao Mr Koking or torfóttun muúmikká Bormar mamelare decóttu dái beggín loi miliyóna cántir torof Bormar mamelare hól goríbolla bóli ASEANor dháir torfóttun kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyóna ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore Bormar mamelare cántir torof hól gorí de Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí siyasi dhaidor ókkol bon gorí raikké de híinore eri dibolla yó muúmikká kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyóna Indonesia Lao de héndilla muúmikká ASEAN decór sodar hísafe zimma loi boni aibo de tinnán dec miliyóna Bormar mamelare cántir torof hól gorí zaibolla kucícot tákibo de yíanor fúañti militariye power coup gorí decór bútore zulúm gorédde yíanor uore yó ferecani zahér goijjé. Yián óiye de Japan Report. Myanmar Arakan State or cóor Rathidong elakar Angu Mohode fara yíanor hañsá hañsá doriyar modde Malaysia foóñsai dibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya 40 zonor uore foijjonto Bormar fulicor torfóttun gireftar goijjé de yián zana giyé. Dóra háiye de Rohingya éçe bídittún morotfuain 25 zon, maiyafuain 16 zon, héndilla ar tin zon buçor laine foóñsai dibolla dhalal cóo gireftar goijjé de éçe bídittún Rohingya ekzonor fisé Bormar tiya 80 lak tiyar uore foijjonto dhalal ókkole loiyóna Malaysia foóñsai dibolla kucíc gorédde héndilla manúic íinore ehónor thaimor modde fulicor torfóttu bon gorí rakí muúmikká hítarare hókumotor kanun loiyóna moddima kúli sáza dibolla toiyarit loibo buli yó fulicor torfóttun hoiyé de yíanor fúañti din bodin Malaysia buçor laine zaibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkolore bon gorína lamba thaim foijjonto ziyól ókkol mari aiyér. Yián óiye de Myanmar Report. Folostin edde Israelor bútore soledde larar mamelare cántir torof hól gorí Folostinor Gaza modde insaniyotor modot foóñsaibolla United Nations General Assembly modde búthe fáisala goijjé de íbar modde Folostine 120 uore foijjonto bút faiyé dé. Ér bútore Caina, Saudi Arabiya, Turki, Kataror torfóttun Folostinor uore modot goríbolla bút goríleyó 14 wanor uore foijjonto Folostinor mabolar modé muhálek abas tuillé dé. Ér bútottin Ostréliya, Krotiya, Fiji, Hangari, Israil, Amerika, Tonga, Maikronesiya, Noru, héndilla 45 wanor uore foijjonto dece bút no dedé. Ér bútore Britico asé dé yián zana giyé. Héndilla Folostinor embasadoror torfóttun 120 uore foijjonto Folostinor mabolare hól goríbolla bút faiyé dé yiánor uoreyó becá beci cúkuriya gán adai gorína muúmikká United Nations Security Councilor torfóttun Folostinor mabolare hól gorónot nakamiyab óiye dé yiánor uoreyó perecani zahér goijjé. Yián óiye dé Turkir riport. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen de Canadar Prime Minister Justinor hókumotor Assistant Deputy Minister Asia Pacific Global Affairs Mister Waldan de Bangladecót asé dé Canadar High Commissioner Missus Lily de héndilla aró Canadar hókumotor modé asé dé Bangladecór High Commissioner Doctor Rahman de Director General Mister Alom loiyó mocora goijjé dé yiánor fúañti Rohingya ókkol Bangladecór bútore 10 lakor uore foijjonto asé dé ítarare insaniyot hísafe zaga diyóna Bangladecór hókumotor torfóttun modot gorí aiyé dé yiánor uoreyó cúkuriya gán adai gorína muúmikká Canada de Bangladecór hókumot loi taallukot rakí Rohingyar mabolare cántir torof hól gorí zaibolla bóli Canadar hókumotor Deputy Minister torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Canadar riport. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Jammu Kashmir zaga ókkolore bekanuni kobza gorí 70 bosóror uore foijjonto zulum ókkol gorí aiyé dé mabola inore muúmikká zoldir sáte UN de UN Security Councilor faisala loiyóna hól gorí zaibolla bóli OIC, Organization of Islamic Cooperation Secretary General Mister Hussainor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti Jammu Kashmiror hálot din bodin hóraf ói aiyé dé inore duniyair torfóttu diyan diyóna hól goríbolla de héndilla Folostin de Israilor bútore soledde mabolar uoreyó diyan diyóna zaibolla bóli OIC torfóttun 57 dec miliyóna elan goijjé dé yián zana giyé. Jammu Kashmiror zaga ókkolore bekanuni kobza gorí becá beci zulum ókkol gorí aiyé dé yián duniyair kanunor hélafor bara zulum bóliyó OIC torfóttun hoiyé. Yián óiye dé OIC riport. Pakistan PTI zimmadar furan Prime Minister Imran Khanor ziyólor mabolare afil goríbolla adalotot dorhás goijjé dé mabola yiánore inkar goijjé bóli Imran Khanor lawyer Mister Naimor torfóttun perecanir sáte hoiyé dé yián zana giyé. Decór kanunor hélafe de hádiya beci dé mabola loi 3 bosór ziyól marileyó mabola yián afilor uore toitta hísafe mabola yiánore ruká zaleyó Imran Khanor uore héndilla dhoóñr kanunor hélaf goijjé dé mabola loina 14 bosór foijjonto ziyól zade héndilla moddima loina ehónor thaimor modé mukabela gorá foribó buliyó Imran Khanor lawyaror torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Racia sófor goijjé dé hálot loina Yukrainor uore hámla goijjé dé mabola de Amerika de héndilla Pakistanor militarir torfóttun Imran Khanore hamottún nelai dibolla buli kucíc goijjé dé héndilla Imran Khane hoiyé dé mabolar uore Amerika de Pakistanor militari hát nai buli hoi hoiyé dé mabola loiyóna héndilla moddima kúli mumikká Imran Khan 2024 Januari decór raza Prime Minister bút goríbo dé híba modé hissá loi no faribó buliyó kuthor torfóttun hoiyé dé híyanor fúañti mumikká sóiyi mabola iín loi tahkikat gorí aiyé dé óile Imran Khan 14 bosór foijjonto ziyól zaibo dé híyanor fúañti aró bout kisímor moddima loiyóna mukabela gorá foribó dé héndilla halotot asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum.